Fynst it toch wol lekker, hé? Krekt wie dy hartstikke bang foar de takken. Ja. Ik heb Rising Star krekt binnensetten. Yfke, Reintje, Sally en Uniek. En dêr is Koralle. Hey, giet goed mei Wûnder, haw ik krekt heard. Hey. Giet goed. Hey, Koralle. Kom. Nee. Oh no. Doe mar terug. Hup. Goed zo, braaf. Oh, doe maar. Nee, Sally. Pas op. Kom Sally. Doe nou. Kom Sally. Ja, goed zo. Goed zo, Uniek. Goed zo. Daarvoor. Oh. Hallo. Toe. En ze hebben lekker rold. Hey. Ja, ik heb hem in takje. En ik heb noch wat takken foar de oaren. Mar ik wit it net. Unyk. Koralle, kom. Nee? Net leuk? Ik tink dat ik mar even in snoeiskaar pak. Snoeiskjirre. En dat ik even wat lytse stikjes derfan meitsje. Dat probearje ik. Unyk. Fynst it ek lekker, Yfke? Spidey en Unyk. Kom mar Glendy. Nee. Mario. Peach, Daisy. Kom mar. Kom mar. Hallo. Doe Spidey.